Сыкъехыжт проспектымкӏи, сыкъыздэкӏуэжым, си япэ къихуа Тыркум къикӏа, сэ сщӏэрэ, Сирием къикӏа адыгэ гуп. Мыпхуэдэу жаӏэу зэхызох. ӏуэхущӏапӏэ зыгуэрхэр тхузэгъэпэщрэ ди лэжьыгъэр къетхьэлӏам хъунутэм мы ди хэкужьым жари. Уаблэкӏыфаӏым къызэрызгурыӏуамкӏэ. Саблэкӏа. Уаблэкӏа. Саблэкӏа, сакӏэщӏэдэӏухьри саблэкӏа. Ауэ си гум къинар, си гум къеуар. Мыр мы щӏалэхэм мыпхуэдэу ягу илъу дэри зыри зыдмыгъэхъейуэ щытщ жысӏэри, Нэхущ Адэм дей сыщӏыхьа Адэм Маремовичым дей. Адэм Маремович, жысӏа, уэлэхьи мыпхуэдэ псалъэмакъ зэхэсхам зыгуэр тхуэмыгъэхьэзырыну пӏэрэ? Адэм сэ нэхърэ фӏыуэ нэхъыжьт-тӏэ. Тӏэкӏу гупсысэри, Руслан жиӏа. Адыгэ академие дывгъэщӏ, жиӏа. Тобэ. Адэм дыпэлъэщыну пӏэрэ, хъуну пӏэрэ жысӏэри, ауэрэ хъуну си гугъэщ, жиӏа, хъунущ, жиӏа. Псоми ди щӏэныгъэ, ди акъыл, ди зэхэщӏыкӏ зэуӏу дывгъэщӏи, Нтӏэ. дызэхэвгъыхьэ, дызыгурывгъаӏуэ, дызыдэвгъэлажьи, дызыщыщ лъэпкъыр ипэкӏэ дывгъашэ. Нтӏэ. Абы къыхэдгъэхьэнут щӏэныгъэлӏ Хамэ къэрал хамэ къэралым щыщхэри. щыӏэу лъэпкъри. Мис абдежым къыщежьэщ, едгъажьэщ абыжми, уставри псори дотх. Юрий Хамзатович Калмыковыр-щэ. Уставыр сэ сӏыгът тхауи, Адэмым дэрэ дызыгуроӏуэри, хьы, Юрэ, Юрий Хамзетовичи егъаджэ жиӏа. Нтӏэ, ар удэджэгурэт. Юрэ щӏэныгъэлӏ лӏышхуэт ар икӏи политикышхуэт. Юрэ дей сокӏуэ, утхухэплъэрэ, и пӏэ тхуибгъэувам арат мы уставыр жызоӏэ. ӏейуэ сынолъэӏу, Юрий Хамзатович, жери. Сыт абы щхьэкӏэ укъызэлъэӏуну, сыгуфӏэжу сщӏынущ, жери. Ауэ сытми уигъэгушхуэрэт абы. Икӏи ищӏащ. И зы псалъэм уигъэгушхуэт абы. Икӏи ищӏащ. Нтӏэ, ест уставри, псори тхузэрегъэпэщри къыдетыж Международная академием. Мис ар ӏейуэ си гуапэт, ӏейуэ фӏыуэ тщӏауэ къызолъытэ.